Ade akanye imbongi umuntu omnyama unemfumba yomsebenzi ngena kwenziwa umlungu ngobulungu bakhe. Nani ndizihlelele emakhaya sulungiza ubusuku ndizimamela unomathotholo phantsi kwenkqubo ethile angena yathi enye indoda undibona ndile ndoda inesidima endingathi ithatha izigqibo ezizizo ebomini kungenxa yohayi. Mna ndikhuliswe ngohayi. Well, into entle ukuva loo nto, kodwa loo ntetho yaloo ndoda yandishiya nemibuzo uba uhambe uyekwe xa ukwesiphi isigaba okanye inqanaba lobomi uhayi. Kuba mna ndihambile ndadibana nabantu besithi udala uba ndingenzi okya nokya okanye ndingaphumeleli koku bendikuzama okanye nemibono yam ndingayifezekisi kungenxa yohayi. Kuba naxa sinamaphupha amakhulu abazali bethu nabo basingqongileyo bathi hayi, basinika izizathu ezininzi zokuba zitheni le nto icingayo ingenokwenzeka. Koko uhayi lo ingayinto entle ekukhuliseni umntana, kodwa kwa uhayi ingayinto embi enothi inkonxe nalokuthiwa kukulimitha ngesingesi, kuba ikwanguhayi lona ukhulise ababantu esingabo, iphinde ibe kwangulo hayi lona usenze samandaweninye soyika ukuthatha amathuba nokufezekisa imibono yethu kuba kusithiwa hayi. Kuba kwangulo hayi lona usenze sangabantu esingabo namhlanje, kodwa ikwanguhayi lona usenze sangabantu banokuzisola namhlanje. Kuba emaxesheni amaninzi kuthiwe hayi kuthi xa sinemibono kunye neminqweno kunye nezo zakhono esifuna ukuziphumeza nokuzifezekisa, kuthiwa hayi. Kubalulekile siphinde simtyelele uhayi xa besimbekile emntaneni sakhula, siphinde sithi ewe phana phana. Where Baba will keep your head. Where Baba is playing, let's see some women twerking. Just go down and break your neck. Where Baba of the Lakers. Where Baba will keep your head. Where Baba is playing, let's see some women twerking. Just go down and break your neck. Where Baba